Amahoro y'Imana abane namwe bakunzi muko muradukurikirana kaze kuri nombonesha kure yacu Idagadure TV jengiye kubashikiriza rero kino kiganiro nkuko musanze mubimenyereye niririshu kuri no musi rero nashoboye kugendera kuri jardin public kugira ngo ndabe abantu bari nonora imitsi kuba rero abantu benshi barabibaza yuko abakizwa cyane barabibaza yuko sport ari ibintu by'abantu basanzwe gusa badasanzwe bakijijwe bakaca bibaza yuko gukora sport ari icaha mugabo uno munsi reka tugende twashimye kuza kuri jardin kuko twabonye ko Appotre Ngarambe ariko aragira sport reka mudukurikirane rero muri umwanya tugiye kuganira nawe kugira ngo ashobore kubidondora hama tuganira ku bibazo bijanye n'utuntu n'utundi murakoze kazi Ndaseye kubaha ikaze bakunzi ba Idagadure TV amahoro y'Imana abane namwe muko muradukurikirana uno munsi rero twashimye kugendera kuri jardin public kugira ngo turabe bari ko bari nonora imitsi kugira ngo tuyage nabo twagira ibako rero byo guhura na Appotre musanzwe muzi musanzwe mumva cyane Appotre Ngarambe reka rero tuganire nawe kugira ngo tumubaze utubazo tujanye n'ivya sport nyene bijanye no kubakozi b'Imana kuko intumbero y'ino TV murazi yuko tumenye ukuri hamukuri kudukwidegemvya kuko hari abantu benshi cyane baba Kristo barabibaza yuko gukora sport ari vya bamwe ariko reka Appotre no musituraza kumubaza ibibazo vyinshi nka Appotre wewe gute biremerewe ko agira sport kugira ngo abantu bako badukurikirana bahora bareka kugira sport bamenye yuko bamenye ukuri hama ukuri kubaho kwidegemvya rero turabaha ikaze je ndiko dagisha kino kiganiro niririshu reka rero tuvugane na Appotre tuyage amahoro Appotre amahoro cyane mugwe neza yego miturashima Imana mbega nk'umukozi w'Imana biremewe ko mwinonora imitsi yego murakoze amazina yanjye nitwa Appotre Ngarambe Aimable nyine ninjewe mwingeri mukuru w'amashingiro ya Deliverance of Horebu ahangaha mu Burundi ndetse n'ahandi yashobora kuba yabari twazindutse kare dusanze hano kuri jardin public mugabo ntago arahanga twahereye navuye mu rugo saa 12 saa 12 nibwo navuye mu rugo ndagenda ku ikoreje sinzi nimbo hazi navuye ku ikoreje rero ndagaruka hano njana kuri jardin public naho kugira agasport ko gusozera kugira ngo mejeje nge mu bikorwa by'Imana rero urambajije uti ese biremewe kugira sport uri umukozi w'Imana cyangwa se ntago byemerewe sport ntago yemerewe gukora umuntu umwe uwari we wese kuko sport ni ubuzima sport ni imibereho y'umuntu ntago rero sport ikora umuntu umwe ahubwo umuntu wese Appotre padiri pastori bishop kugira ngo bagire ubuzima bwiza ubwo buzima bwiza kugira ngo babugire harimo na sport aka kazi k'Imana dukora ntago ariko kaduhisha kudakora sport ahubwo gatuma dukora sport kugira ngo natwe turambe niyo mpamvu wabonye wasanze abantu benshi aha muri jardin public niyo mpamvu aho tuvuye ku ikoreje hari abantu nk'amajana 5 naryohewe abo twagendanye nabonye abasaza nabonye abatamakazi nabonye abana bakiri batoya sport iraryoshe muri make ya sport iraryoshe kandi ndangije kwikora niyumva neza hari abakristo rero benshi usanga banashaka n'abakozi b'Imana Appotre usanga bibaza yuko gukora sport ari iby'abantu batarakira umwami Yesu ukamenga sport no gusamara donc dore ko biragusamaza bigukura mu murimo nk'abo onye bashaka kwiyumvira gutyo onye ubabwira iki icyo nababwira kudakora sport ntago byanditse muri Bibiliya iryo jambo ntaho riri ko umukristo adakora sport ariko mu mategeko ya leta harimo uko umwene igihugu cyangwa se umunyagihugu akwiye kubungabunga amagara yiwe mbere cyangwa nyuma yuko dushobora kuba uri umukozi w'Imana uri mu igihugu kirimo kudusaba yuko tugira amagara meza kugira amagara meza ntabwo ari ukwicara ahantu hamwe gusa ngo sante yazanye imiti ihagarika izi ndwara bimeze gutya ni no kugira sport kugira ngo ubeho mu buzima bwiza cyane kuko
ukoze siporo buryo ubugize ibintu bitatu, bufashije leta, bufashije Imana, kandi nawe ubwawe ku gatwe kawe uba wifashije kubungabunga amagara yawe. Okay, umuntu aba ariko abungabunga amagara yiwe. None nizihe siporo umuntu ashaka gukora canke nizihe siporo abakozi b'Imana bemerewe gukora nizo batemerewe gukora, canke ama exercice yose uko abandi basanzwe bakora n'abakristo basanzwe bakwiye kuzikora? Nizihe siporo niye mimenyerezo bakwiye gukora? Urumva aho ngaho bingiye bishobora kungora. Ndashaje, mfite imyaka ndimo kugeza mu myaka nka 40. Naho naciye nabonye utwana tukiri duto tuguruka tukajya mu kirere, noneho nanjye nasimbuka, urabona mfite nk'ibiro 80, ibyo bikananira, numva ndababaye cyane. Mugabo siporo zose, nimba ari ukwicara, nimba ari ukuryama, nimba ari abdomino, nimba ari ukwirukanka, njyewe cyane cyane nkunda siporo yo kwirukanka, kandi indi siporo ya kabiri nkunda natation ndayikunda cyane. Mugabo siporo zose zibaho ni siporo, ni ukunonora umubiri, ni ukugira ngo amagara yawe amererwe neza. Muri make siporo ni nziza, yiswe siporo itarimo kubangamira igihugu, itarimo kubangamira mugenzi wawe, itarimo kurwanya ikintu runaka. Ni siporo, ni ukugira neza amagara yawe n'ubuzima bwawe. Ego, mutubwiye yuko mukunda kwiruka. Nk'ubu unye umuntu ashaka kuraba ino video akavuga ati Appotre mbona ari munini. Mbega kwiruka hoyo bishobora yiruka ama ibirometero bingahe? Mbega wiruka ibirometero bingahe ga Appotre? Murantunga ntago ngiye namenye ibirometero niruka. Mugabo ndatuye hano kuri Fidodido, ahanga kuri Muyinga niho mu rugo iwanje. Mugabo saa 12 ndahava nirukanka nkagera kwikoresha ara kuri universite, hari agasozi tudugamo hejuru ku mutumba, narangiza nkongera nkamanuka nkagaruka hano, nkaza hano kuri jaride. Aho ngeze nkumva ndushe niho nkagaruka, niko ngiye nkunda kugira siporo. Yego, nk'ubu uvuye ga kuri Avenue Muyinga uri kuriruka uja hariya anya kuri university, uhagarara ugira pause y'iminota ingahe? Donc uva ngaho wiruka gushika kuri hariya anya kuri university, uhagarara iminota ingahe? Ndirukanka ariko nta pause ngira ngo mpagarare. Ndirukanka kumva maze kuruha, nkagenda buke nkagira akamashe gatoya, nkongera nkirukanka kugera aho ngeze niyemeje kuza kugera, noneho nkahita ngaruka, nkahita nongera nkakata. Ntago ngira pause nyigira nk'ubu mwanya nk'ubu bona mba ngeze hano kuri jaride. Apa rero yo kwiruka nizihe zindi siporo mugira? Njyewe urantunga, navukiye mu bintu by'inka, sogokuru yari afise inka nyinshi cyane. Ntago nigeze nkina umupira, ariko nabyo gukina umupira nawukunzeho gato. Ariko mfite nk'imyaka 8, papa aza kunkubita ampoye yuko ntagiye gufana ikipe yakundaga. Ankubiserera mu gihano yuko nzamara ukwezi ntanyweye amata. Uko kwezi abarira abantu ko nta muntu azoma amata, mara ukwezi mbona bene wacu barimo kunywa amata. Noneho rero aho papa ambwiye ngo nongere nywa amata, njyewe kuva uwo munsi nahise nanga umupira mu mutwe wanjye. Ndavuga nti ngiye kubigaragaza, mbyereka ababyeyi, abantu bose batoya n'abakuru babimenye ko nta mupira nkeneye, batazongera kumbuza kunywa amata. Urumva na n'uyu munsi umupira ndawukunda, mugabo nkukunda nsanze abantu bawubona. Kandi ngewe nsanze Barcelona iri gukina na Manchester igatsinda igitsindo kimwe, niyo mfana. Barcelona nayo igarutse igatsinda ikindi, niyo mfana. Ngewe ntago njya gufana ikipe zatsinzwe. Ikipe yatsinze yatsinda 5 cyangwa 3, uko niko gukunda football kwanje. Mugabo rero nkagaruka muri natation, niyo nagiyemo numva nkunda, kugera uyu munsi niyo nkora no kwirukanka. Nk'umungere rero bishengero nakaya kajambo bwira abariko baradukurikirana cyane nk'abakristo, kuko hari abakristo usanga wanashaka mu bakozi b'Imana kwera tunywa ibintu bisosa, ugasanga reko batagira siporo, bagwaye amadiabeti, bagwaye amaguru. Nakaya kajambo bwira abariko baratumvireza, yabugwaruka kugwaruka n'abakuzi. Hari akantu nabwira abantu bakuze, cyangwa se nabwira abakristo. Ubona muri jardin ngiye maze kuzana abakristo banje,
maze kubazana turazenguruka hano nk'inshuro 10 turangije dusenga turataha kandi mu rusengero ngerageza kubwira abakristo yuko ubuzima bwiza buvanze n'amasengesho butuma umuntu aramba. Iyo umuntu ari imbere y'Imana asenga yizeye kuzagera ku kintu Imana yamuvuzeho, hakaba harimo na siporo, birushaho kuba byiza cyane. Imana ikubwiye ngo nzakugeza kure cyane, ukaguma ukicara ukagira hypertension, ukagira diabete, ukagira biriya birwara byinshi, ukabyibuka ukava ku biro 50 ukagera ku biro 100. Wibuke ko Imana yabwiye Abisiraheli ngo bazagera muri Kanani, mugabo ntabwo ari bose bayigezemo. Yagezemo Kalebu na Yosuwa, Mose na Aroni na Miriyamu n'abandi baguye mu butayu. Urazi cyatumye bagwa mu butayu? Nuko batubahirije iby'Imana yari yabasabye. Kandi ikindi cyatumye bagwa mu butayu suko batari bafite isezerano, basamaye ku isezerano, niyo mpamvu yatumye batagerayo. Rero nkabwira umuntu wese ku cyerekeranye na siporo, sumwe hari abantu bavuga ngo bakizwa ngo turanywa ibyayi, ngo turanywa amafana. Burya n'ibiyeri birabageramiye, birimo isukari nyinshi. Burya na Amstel irabageramiye, irimo isukari nyinshi. Siporo ntabwo iharura umuntu nk'uko leta ivuga ngo buri wese nagire siporo. Siporo ireba umuntu wari we wese. Rero nkabwira kugeza aka kanya abantu baba baduteze amatwi cyangwa barimo kutureba kumbonesha kure, nkababwira nyamuneka nimba hari ikimana yakuvuzeho, haguruka ujye muri siporo kugira ngo nikikugeraho kizasanga ugikomeye, ucyakirane ubushobozi bw'imbaraga kandi n'umubiri wawe ugikomeye. Kuko siporo ntireba umujene, siporo ntireba umutamakazi. Sinzi hano nimba harabo wabonye barimo kuzenguruka barushye cyane bagendera ku dukoni. Siporo ntireba umukobwa, siporo ntireba umugabo, siporo ntireba umusore. Umuntu wese aho ari ahumeka akomeye, naho ataza hano muri jaride no mu rugo wawe ushobora gufata akagozi ugasimbuka, no mu nzira urimo kugenda ushobora gutereka ntera intambwe cyane, naho wenda ari urugendo ndimo ariko kaze kuzanira ubuzima bwanjye kumererwa neza. Ahubwo sinzi wowe ukundiye siporo, ese waje hano muri jaride nawe uje kugira siporo cyangwa se waruje kureba abantu bari muri siporo? Jewe narinje kuraba abantu bari muri siporo kwa naguma numva ko Appotre abari kuri jaride, mugabo nanje murangira siporo, ndiruka, ndagira ama gym tonique, ndagira abdomino. Gusa siporo iyo ngize siporo cyane je nca mfungura gose Appotre. Sinzi rero nkamwe iyo mugize siporo ko muca mugira akayabago? Oya, siporo si ugufungura, biterwa nuko umuntu yavutse cyangwa se apeta afise muri icyo gihe. Ariko siporo icyo ndahamagarira abantu bose ko bakwijukira siporo. Kera cyane twebwe twakijijwe muri Pentecote, cyari ikizira gikomeye cyane ko umuntu yambara ipantaro ari umukobwa ari umumama. Ariko cyantangaje gikomeye, hari abapantekote nabonye maze iminsi mpura nabo, mu gihe cya siporo arambara ipantaro akajya muri siporo kandi ugasanga amagara ye ni meza. Mbese muri make siporo irakenewe ku muntu uwo ari we wese akomeye. Turabashimiye cyane mukozi w'Imana. Yego murakoze. Ariko rero kugira turangize neza hari ibibazo turatubaza, dusaba yuko mutishura ego, oya, no, yes, jewe, wewe, ibyo byose nibirimo. Reka rero dutangure kugira ngo tumubaze Appotre. Rero ndabibutse yuko ino radio ni kwidagadura. Appotre rero twagiye. Appotre amatubwiye yuko mitwa Ngarambe. Wavuze ego. Mu bibazo nza kubabaza ni wishura ego, ni wishura oya, ni wishura nugira umutwe gucyanye ugishura izindi nyishu zitajanye n'ivyo. Twagiye rero ndamuha yindi chance kubera Appotre na ndamutsinze. Appotre matubwiye yuko ishengero ryanyu ryitwa Horeb Deliverance n'ibindi bikurikira. Ego ryitwa Deliverance, niyo niko ryitwa nyine. Appotre ndamaze kumutsinda n'ubundi yavuze ego. Rero reka Appotre ndagushimiye kuko nije ndagutsinze. Ego ndabashimiye namwe muko muradukurikirana. Ndabibutse no kugira subscribe, mugire na j'aime hamwe na partager. Mumse ko takumwe n'umukozi w'Imana Appotre Ngarambe wo kuri Eglise Horeb.
aha i Bujumbura. Nkuko rero nari nababwiye uno munsi yuko tuza gukorera kuri jardin ku vyerekeye sport no munsi ni sport gusa twashoboye kuronka undi mujene araza kwidondora atubwira igituma ari ngaha adusigurire kuko tuhejeje kuvugana n'umukozi w'Imana ubu nawe uyu mujene nawe atubwire ko akijijwe cyangwa ko adakijijwe kugira ngo tuvugane ku vya sport. Kaze mahoro. Ni sawa? Yego sawa. Mwitwa bande? Mwitwa Billy Kane. Billy. Usanzwe ukora iki gabi? Bikiro gihenda bo nonosi. Kora sport la n'umunyeshure mena hejeje umwaka. Dubo nonosi. Uri umunonotsi? Ukora ibiki? Sasa du athlete. Uri umu athlete. Urakijije gabi? Yego. Usengera he? Eglise universelle. Yego. Murumva rero yuko akijijwe kandi akaba akiri umujene. Rero reka tumubaze yuko byemerewe nk'umujene akijije ko agira sport kuko mwumvise ko Ngarambe yatubwiye Appotre Ngarambe yatubwiye yuko abakozi b'Imana nabo nyene bemerewe gukora sport ahubwo gukora abantu bose bari bakwiye kugira sport. Rero reka Billy nk'umukristo nawe nyene atubwire sport akamaro kavyo kuko murumva ko ari umu athlete. Watangiye ubu athlete ryari gabi? Il y a 2 ans. Imyaka 2. Umaze kwiruka he na he? Compétition nationale kubera Burundi biragoye bisaba kubanza gukora mais ubu ndabona ari sawa bazi gukora ama compétition nationale n'ubutumira ijinde tugiye tuzokore muri uko kwezi nyene. Muri uko kwezi nyene ariyo compétition nationale. Niyo tuko turiteguriye. Muca mwiruka mwisunze ama province cyane? En fait hariho province turakora ku ma region tubaze gukora region araba selection hakaba abazokira nationale. Rero bavuga twagiriye amahirwe n'Imana yo mwaka tuzokina nyene ni kuno kwezi nationale. Wiruka ibirometero bingahe? 400 et 800 mètres. 400 na 800 mètres. None nk'iyi jardin ubiravye jardin hose kuko ahantu hajya bahagenda abantu b'amaguru biruka ni ibirometero bingahe? Ni 840 gutyo. 840? Jema ndahiruka ni kuvuga ko mura niruka 840 biremewe. Naje rumva ko nzo mu athlete. Karibu cyane. Ego nakaya kamaro rero ko kuba mu athlete. Afite cyambere athletisme ni sport nk'izindi. Uyikoze hariho ukononora imitsi ukagira amagara meza icongeye ko kandi ubaze kugirirwa amahirwe ukafise iyo mpano ndashaka kukubeshaho kubera kaja mu kazi nk'akandi aje vuga ati ndayikora nk'akazi kuko ndazi umuntu afise vision urashobora gushika aho ukeneye gushika ni impano rero umuntu aba afise ukayikoresha hanyuma igahezagira. Burya rero kuba umu athlete ni impano. Ni impano kuko dushobora kubikora ata impano ufise kuko nabuze afise tara ya football, basket, athletisme ko naje natawe muri football muganda ndabona ati aho nagiye siho reka mpindura. Hari abantu bakunda kuvuga ngo kwiruka burya ngo si sport ngo kwiruka gusa ngo umva nta kintu uri kurakora. Mbe iyo wirutse uba uko winonora imitsi ya he yo mu maguru cyangwa uko urashaka ku umuntu ko anyotegwa cyane kugira ngo acane. Oya afite athletisme yoyo novuga ati uhera ku mushatsi ushika kwira kuko ukoresha umubiri wose nta gimba na kimwe kidakora yaba ari umutwe yaba izosi amaboko ukoresha hose dushaka kuba athlete ubutari fort umubiri wose haba mu maboko mu maguru mu nda hose mu bwonko byuteza kubukomeye hose. Yego. Donc apa yo kwiruka nihe yindi sport ukora? Oya afite refaje ya carrière ya athletisme niyo sport yaje hora avuga niwo muga wanje. Nta amabdomino cyangwa bijya bindi bavuga gym tonique ntazo ukora? Nibigera avuze ati bisaba kuba ukomeye hose ushaka kuba athlete uvuge ndi faible mu maguru ndi fort mu maboko tuza kuri fort hose ama pompage ama abdominaux ama gainage musculation ni ya mbere ikenewe kuko uri athlete tuza kuba ufise musculation ikwiye hose guhera ku mutwe gushika ku maguru. Iri different cyane na football cyangwa basket hajya ushaka ufise amaguru akomeye ugakira amaboko akomeye mais athletisme bisaba kuba ukomeye mu nda mu maguru mu maboko hose. Ni kuvuga yuko rero athletisme donc kwiruka bisaba yuko ugira izo abdominaux zose sico kimwe na football kwa football marambona baragira chauffement gusa mugabo mwebwe urumva mutegeza kuca mukora abdominaux muca mutegereza kugira ama muscle byose birakenewe. Yego kuko afite hubu andikira guye biri different wari ushaka kuvuga agenda gukora ariko arondera inyota
biri different n'ibyo twe dukora nkaje zishobora gukora cyo kiberu ryaje arondera avuga ati nje kugira sport ya samedi nkaje kora tous les jours ngo dukore sport imwe kuko fise programme ya lundi mardi mercredi jeudi ziba ziri different ndashobora kuba fise ya musculation no musi ejo bafise ama acceleration ubu batlete babiri different abajya bandi barondera ivyinyota cyangwa kugira amagara meza gusa ego harugwaruka rero usanga rukijijwe batinya kugira sport bakibaza yuko sport nivyo bajya abantu bataramenya Yesu nivyo bajya abantu bataramenya gakiza cyane batarakizwa cyane ukamenga sport yemerewe bamwe mbega wowe niko ubibona nawe oya kuko mu bisazwe novuga ati ikintu cyose mu buzima kugira n'ijambo baravuga ko kujya tugarura umubiri ko tugarura n'umutima ego ruvuga ngo n'umubiri nawo ushobora kuba wicaye gaho udakoresha byose umubiri wakenewe sport ukagira amagara meza kugira ushobore kugira effort ushika kwisengero kamera rero bituma sport igira umuntu wose abukijijwe cyangwa udakijijwe sport nta kibazo rakibiriza batacakirimo naka kajambo rero ubwira ugaruka uko dukurikirana wibaza yuko gukora sport ari byabamwe donc nabo nyene batavyemerewe cyane cyo ruhano rugwaruka icambere coco sinzi ko bavuga ugwaruka gusa n'abavyeyi kuko n'abavyeyi kenshi urasanga bagira uruhara mu iterambere ry'abana babo bashobora usanga umwana kanaka arafise impano ugasanga ashoboye gukina basket ashoboye gukina football mu athlete mugabo muvyeyi ugasanga mubereye intambanyi muri iyo sport yiwe kandi ushoboye gusanga ariho hari talent yiwe ariho hari novuga ati ugukira kwiwe muri nosi kugira bashobore kuronka ubuzima bisazo ukuvuga ngo muvyeyi ashobora korohereza abana wiwe akamenya yuko nimba afise iyo mana akamubona niyo talent ko yo mufasha kugira ngo atere imbere bakamufasha abugwaruka nimba umuntu abona ko afise impano ayikoresha kuko ubu biragoye benshi yaba abanyeshuri abize n'abatize ntibabeshejeho n'ibyo bize urashobora gusanga iyo mpano yawe ufise arishoboye kubeshaho ugasanga uciriye inzira imana igahezagira aho nyene wewe bashoboye kuguha iyo mpano kuko yaduhaye impano fuko tuzikoresha ari ushobora gusanga yaciye muri eglise araririmba mugabo ugasanga biragoye kugira ashoboye kugira ubutumwa bushobora kuja gutangura ico gikorwa rero ico kimwe nuko kuko abantu benshi bakijijwe aba sportif enzi baba bakina basket cha football aba athlete bakijijwe kuko nivyo nshobora kubikora imana itari kumwe nawe icambere coco imana imbere gusa bikora bavyereka imana kwema zose nisawa ego ukuravuga ku vyingabire turangiza ni gute umuntu ashaka kumenya yuko afite ingabire yo kuba mu athlete ubimenya gute abakunda kwiruka nk'ubakiri mutoya abakunda kwiruka gose canke bigenda gute ni gute umenya ingabire yawe ko umuntu aba afite ingabire yo kwiruka afetero vuga ati kugira ngo namenye ko afite iyo mpano nihakujya novuga yuko umutaha ugiye mu isoko gusuma ubanza kuraba amahera ufise ushaka mu isoko udavuga ati ufise amahera agana gutya vyiza rero ikintu ca mbere yogerageza akaraba aho yumva wenyine n'umuntu aba yumva hari aho yumva ati jikinda kiravyo gishobora ukagira ese ukaraba ati nimba ari kuririmba ushaka kuvuga ati reka ngerageze ndabe atletisme nayo ushaka kubona ati uragenda ukavuga ati nimba ndiko ndiruka je ndumva ndafise souffle ndashobora gukora aho ku metero ndende kuvuga ati je ndafise vitesse ariko mbuze souffle ndashobora gukora ku ma vitesse ushobora kwegera rero abakoca babimenyereye babizi cyangwa umuntu w'umugenzi uko ni benshi ngaha kuba twabonye ngaha bagashobora kwinjira rero bagakora yego okay rero mu kurangiza hari ibibazo turatubaza ivyo bibazo rero ni ibibazo en general usabwa yuko kutishura ego ntibishura oya ntibishura wi ntibishura yes ntibishura ya ntugira umutwe gutya utanga izindi nyishu apa y'ivyo bintu jewe ntuvuga wewe umva ibindi uza kwishura izindi nyishu zitarimo muri ivyo bibazo ivyo nakubujije kuza kuvuga sawa twagiye wambwiye ko witwa Billy yitwa Billy Billy ubahe Mucarama Mucarama niyo wambwiye ko uri mu athlete kandi uko usanzwe ukorera ngaha hanya kuri jardin public nkorera hanyene kuri jardin lundi mardi mercredi jeudi vendredi umukoca wawe witwa gute ambassadeur Salvatore Nizigama wari wananiye vraiment reka ndagushimire cyane Billy ego burakoze cyane ego akajambo kanyuma yo bw'ugwaruka okay ugwaruka nibakoresha impano bafise nico novuga ariko cyambere bashira imana imbere kuko izohezagira imirimo y'amaboko yacu ama bonne chance rero kuri iyo champion merci beaucoup sawa Idagadure TV, Idagadure TV.
imbonesha kure ziza cyane ikorera ku rubuga ngurukanabumenyi Idagadure TV ni nziza cyane ibiganiro byayo wohora uraraba Idagadure TV uje hageze igirisha namigishu igirisha na media Idagadure TV urakara ruhore Idagadure TV uje hageze tumenye ukuri kuduhe kwidegemvya.